Si te han dicho que dejas de respirar mientras duermes, quédate a ver esto. El ronquido puede parecer algo normal, pero no siempre lo es. Roncar es el sonido que se produce por la vibración de las vías respiratorias, pero la apnea del sueño es diferente. Es cuando la respiración se detiene por algunos segundos, varias veces durante la noche. Algunas otras señales son despertar cansado, dolor de cabeza en la mañana o somnolencia durante el día. La apnea no tratada puede incrementar el riesgo de hipertensión, así como problemas cardíacos y fatiga crónica. No todo ronquido es apnea, pero sí es una señal que vale la pena evaluar. Dormir bien es posible. Agenda tu consulta de sueño en Grupo Respira.